Marko Pärnpuu, Eesti U16 koondise peatreener, täna 2-1 kaotus, aga teine poole pigem positiivne. No jälle sama nagu eelmine mäng, et mäng isenesest, ütleme siis täna teine poole, ma isegi ütleks väga positiivne, et noh, see kuidas me suutsime pressida ja vastasel mängu nagu täiesti kinni panna ja ise momente luua, noh, kõigega saab jälle rahul olla, aga noh, me peame need pallid sisse lööma, kui me tahame ikkagi võita neid mänge. Et jah, meil on mõru, et ütleme, ma arvan, me täna siit ikkagi, noh, olidki tegelikult kaks täiesti eri ilmelist poolaega, et aga noh, ma arvan, selle teise poole ja esitusega me ikkagi, noh, ei saa öelda, et väärisime, kui me ära ei löö, aga noh, ütleme, et mängupildiga, noh, ma võin rahul olla, et meil on arva sellised mänge, kus me rahvusvahelise tasemel nagu, noh, suudame niimoodi suruda ja vastase surve alla panna, aga jah, täna ei puudu, et need pallid seal ära vees ära lüüa, et momente jälle oli piisavalt. Mis sa kahe mängu kokku võtad, kuidas sa kokku võtaksid selle need kaks mängu siin Kalevi staadionil? Noh, eks ikka saime ühtest nagu teada ja noh, ütleme, et seal esim poolek täna oli raske, et aga noh, ma ei kuidagi ei heida ette, et nüüd nagu, et noh, vahetused ei olnud, vahetus ei olnud, ütleme, vahel sellepärast, et nüüd nagu need, kes esim poolek mängisid, et ma sellega nagu rahul ei ole, et noh, seal on mõni mängija või noh, kes on meiega esimest korda, teist korda. Ja see teine nii-öelda koosseis klappis täna paremini kokku see, kes mängis siis teise poole. Ja et, noh, igal juhul ma ütlen alati seda, et iga rahvusvaheline mäng koondisepoistele on kulda väärt ja see Saksimaa on päris korralik sats. Et see, et me suutsime nad nii-öelda mänguliselt nagu ära suruda, sellega olen rahul. Aga noh, kahe mängu peale kokku ikkagi liiga palju kasutamata jäänud võimalusi, et see on midagi sellist, noh, koondises on sellega raske töötada, et see peab ühel hetkel tulema nagu nii, et need hakkavad, noh, klubis lööd ära, et koondises ära, et koondises meil tavast, kui me kokku saame, et noh, meil nagu liiga palju aega ei ole, aga proovime iga kord midagi jälle nagu juurde anda poistele, et aga noh, väravaid on vaja, et eriti ütleme siin edaspidi, et vastas lähevad järjest tugevamaks, momente kindlasti läheb vähemaks, et siis on eriti oluline, et me ikkagi nagu lööks ära need, mida me suudame luua. Mis sõnadega poisid klubide juurde tagasi saadad? No kiidan, nagu selles mõttes, et me ikkagi praegu oleme selles staadiumis, kus me tahame saada väljakul sellise hea energia paika, et poisid läheksid ja võitleksid algusest lõpuni, et selle koha pealt mul ei ole etteiteid kummaskis mängus, et kõik, kes käivad, kõik tahavad, kõik üritavad, kõik, noh, ma eeldan, annavad endast maksimumi, et aga noh, ega see töö läheb edasi, et tegelikult me juba kohtume seal lõige pea siin septembri lõpus ja mängime Põhja-Iiri ja Soomega, et ega siin jah, seda, ütleme, seda intensiivsust oleks kuidagi hea, kui saaks nagu klubis ka hoida mängudes ja treeningutel, et ütleme, sellise intensiivsusega mängu nagu need kaks tükki olid, et poisid ikkagi iganädalaselt ei saa, et mõni üksik, kes seal juba meeste jalgpallis on kanda kinnitanud, et aga noh, nii on, et selleks need sõpruskohtumised ka, et arengule on need kasuks. Aga suurepärane, aitäh sulle ja kõik jätku.